Keimami sa tu cake ka cuva ki vei kemuni na Kalou levu. Ni tugana ki na yalomuni na vosa ni gusui keimami kei na nanuma ni lomai keimami edaidai, ni ceguvi keimami vou. Vakavinavinaka ena mataka vinaka edaidai ni keimami sa cabe mai vakalevulevu. Ra tiko na turaga na italatala qase, keimami na lewe ni lotu, keimami sa cuva vei kemuni ena vakarokoroko kei na vakavinavinaka. Vakataudeitaka na neimami bula ni liutaki keimami tiko e loma ka tinia vata kei keimami na sokalou oqo, ka vakayalo ka vakaidina, ni ko ni sa tiko na neimami Kalou. Keimami sa cuva ka masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Domo saka ni kacikaci me noda vata na mataka vinaka nikua. Sa kune mai na ivola i Paula vei ira mai Korinica. Na imatai ni ivola i Paula vei ira i Korinica, na kena wase e 6, na tikina e 19 kei na tikina e 20. Our call of worship comes from the book of Corinthians. First letter of Paul to the Corinthians, chapter 6, verses 19 to 20. Ka saka tiko na nona vosa, e vakaevei, dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na yalomudou? O koya dou sa rawata mai vua na Kalou, ia dou sa sega ni nomudou. Ni dou sa voli ena ivoli. O koya oqo mo dou qai vakarokorokotaka kina na Kalou ena yagomudou. Me ceguva vakalougatataka na Kalou na nona vosa sa voqa vei keda ena siga levu vinaka nikua. Veikidavaki saka tiko ena rarama ni vosa ni Kalou, ena rarama ni dua tale na siga vou. Na nona siga na Kalou, sa kidavaki kemuni tiko na ivavakoso ena siga levu vinaka edaidai. We acknowledge the presence of Senior Pastor, who will be officiating a very important service today, confirming the members, young members, and receiving members who have been transferred to this church from their home church in Fiji. We also welcome Mr. Sam Cox and Sue Cox at the back. Thank you for being here today, and God bless you as we dedicate this service to the Lord. I know that you know very little Fijian, but the Lord is here. He will transfer whatever we say in His name to all of us that are present today. Eda sa kidavaki tiko na ivavakoso, ni tiko na ivukevuke ni qase, na qase ni koro e va, na qase vakacegu. Ni tiko na turaga na marama, na ivavakoso lotu, ni tiko tale ga o kemuni na yaco tiko mai mo ni mai vakadonui kei na valenilotu, mo ni ciqomi, vaka tale ga kina o ira na gone, e va na luveda era na vakacurumi tiko edaidai. Da vakavinavinaka tiko na Kalou na Yalo Tabu, na nona Siga Tabu, na Siga Tabu ni Penitiko. Sovaraki kina na Yalo Tabu, ka da raica tiko kina na tubu ni lotu, na noda itikotiko ni lotu. E vaka tiko ga na kena irairai. Kidavaki o kemuni na tiko mai vale, ni sema tiko mai na biau livaliva ni veiqaravi. Da sa vakavinavinakataka na Kalou ni da yacova bula tale e dua tale na Siga Tabu vinaka. A veivakarautaki kina na Kalou, ka na vakanuinui tiko ni na cava na lotu edaidai. Eda na kunea vata na vakacegu sa vakarautaka duadua ga na Kalou. Veikidavaki tiko na vakalekaleka na yakavi nikua ena yaca ni Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu, sa vaya na kena levu. Na matai ni sere me noda sere ni vakacaucautaka na noda Kalou levu, 103. I Yalo Tabu ni Kalou, ni toro mada mai na vuku vaKarisito me vakatakilai. Ni sa lesu reti na turaga na marama, me da tucake vata, eda sere vua na noda Kalou. Let us rise and sing the first hymn. Semi. Sa qarava na Kalou ena masu. Let us pray. Turaga na neimami Kalou, keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena tiki ni aua vinaka oqo. Rawa ni keimami cabe mai vakaivavakoso me rawa ni keimami qaravi kemuni. Oi kemuni na Kalou, na Kalou levu, na Kalou e dina, e dua bau ga, na lewe tolu vakalou, na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Kemuni na Kalou sa kaukauwa na nomuni vosa, sa dau vaka na iseleiwau, ni serua na lomai keimami, ka vakaukauwataki keimami, ka tuliraka na neimami bula mai na butobuto ki na rarama, mai na ca ki na vinaka. Ia keimami rai vei kemuni na Kalou ni sa nomuni na veika vinaka kece ga. Keimami sa vakacaucautaki kemuni ena nomuni bulibuli uasivi na Kalou, na lomalagi levu. Sa vakaroguti keimami, sa vakacilava mai na siga me rarama, sa vakatauca na uca me ia kina na bula. Na bula na Kalou sa kune ena wai, sa kune ena veika bula. Ko ni sa vakatubura e dela i vuravura me keimami vakayagataka. Ia me keimami dau nanuma, me keimami dau rai vei kemuni ka vakavinavinakataki kemuni ni veika vinaka kece ga na Kalou sa taka mai vei kemuni. Keimami vakacaucautaki kemuni ena nomuni lewa, na lewa matau ki na neimami bula. So na gauna keimami vakatikitiki mai kina, keimami dau kunea na ca. Ia keimami kunea tale na Kalou ni rawa ni keimami vakalesui keimami ki vei kemuni. Mori ni o ni dau vosa vei keimami ka tuberi keimami. Ia kevaka keimami vakatusai keimami ka veivutuni ka lesu vei kemuni. Keimami vakacaucautaki kemuni ena veika ko ni vakarautaka me baleti keimami. Na neimami tiko voli e vuravura, baleta na neimami vinaka na Kalou sa tau, sa taka ga mai vei kemuni. Ko ni sa dau solia vei keimami na wai me keimami gunu kina. Ni solia vei keimami na kakana me keimami kania. Keimami sa dau vakarogoca tale ga na nomuni vosa ka dau tuberi keimami. Keimami sa vaka kina na kau sa tei ena bati ni uciwai, sa drokadroka na vuana, na drauna, ka sa tu vinaka na wakana, ka sa gunu mai na igunugunu ko ni sa veivakarautaki kina. Ni vakarautaka na neimami bula me keimami kaukauwa ka qaqa. Me keimami qaqa na Kalou ni keimami sa sala vata kei kemuni. Ia me keimami muri kemuni ka muria na we ni vamuni. Me rawa ni keimami vakadinadinataka na Kalou ni sa sega dina na ka e tu vei keimami. Keimami sa muria na nomuni vinaka kei na nomuni kaukauwa kei na nomuni veivakarautaki ko sa dau bulia vou na yaloi keimami. Me keimami rawata kina na veika cecere ka uasivi. Father, we bring to you this morning each and every soul that is here today, that you will protect us and guide us, particularly the young people, the youth that are in front of you, the four that will be confirmed today. We pray, Lord, that you are going to be with them. Bless this afternoon that we're going to be in harmony with each other, and particularly, Lord, as we look up to you, our reigning God and our Savior, the one and only. You said, "I am the I am." Vinaka vakalevu na Kalou na tiki ni gauna ko ni veisotavi tiko kina na neimami bula. Na ivurevure vinaka sa vure mai vei kemuni. Ni vukei keimami me keimami rawata tiko na bula. Na bula vakaiserau, na bula vakadau ni veivakaukauwataki. Na bula sa tu kina na Kalou na icegu vinaka. Ia keimami vakavinavinaka ni keimami sotava tu ga ena veisiga. Daidai, na Siga Tabu bibi sovaraki kina na Yalomuni na Yalo Tabu. Keimami sa gadreva na Kalou me sobuti keimami kina na kaukauwa ka vaka na cagi vakacevaruru. Me na tuberi keimami ka maroroi keimami. Ni vakalougatataka na gauna vinaka oqo vei iratou na gone, eratou na vakacurumi. Keimami sa nanuma tale ga na nodra bula na vo ni gone era na qai vakacurumi ena dua na gauna. Sa itekitekivu ni nodra raica tiko na Kalou na ikalawa keimami taura me keimami rawata kina na veivakacegui sa mai vei kemuni. Vakalougatataki iratou tale ga na qase eratou sa cabe mai ena vale ni veivalenilotu mai Viti, me ra mai rawata tale ga na Kalou na veivakalougatataki ena loma ni valenilotu oqo, sa tu na kena itavi kei na kena vakanananu. Vukei ira na Kalou, nodra cavuta tiko na nodra yalayala, sega ki na lotu, ki vei kemuni na itaukei ni lotu. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni veivakadeitaki. Keimami sa dau druka ena veivakurabuitaki ko ni dau vakayacora. Ia keimami kila na Kalou, na neimami dina kei na neimami vinaka sa vakatau ena neimami sureti kemuni na itaukei ni bula, mo ni sa mai tiko tawana na itikotiko ni veiliutaki, itikotiko ni vakatulewa ni neimami bula. Ia me keimami rawata na Kalou, sa me vukei keimami ena veikatuba duidui keimami na lako curuma. Turaga, sa tu na neimami valavala ca, neimami malumalumu sa bini ena nomuni serau. Vukei keimami me keimami vakatikitikitaka ka lako vakatikitiki mai na ca, me basika ki na vinaka, keimami rawata na bula, ia na bula sa tu vei kemuni na neimami Kalou. Keimami sa laveta vei kemuni nodra bula na turaga na italatala qase, Pastor Jeffrey, nodra bula ni vakataudeitaka na bula ni veiliutaki ki na itikotiko ni lotu oqo, me ra sa kune vakacegu, ka keimami kune vakacegu na qele ni sipi ni keimami sa tuberi ka dusi na veivanua, veico drokadroka, me keimami kana ka gunu kina na Kalou. Vakalougatataka nodra vuvale, nodra veiqaravi. Turaga, ni vakalougatataka na gacagaca ni sokalou edaidai. Ni vakasinaiti keimami ena vuku ni nomuni sere kei na vosa, me sa ivunau levu ki vei keimami. Vakalougatataka na nodra vakacurumi na lewe ni lotu. Vaka tale ga kina na Kalou na veitiki ni veiqaravi kece sara, neimami soli ka, me keimami sa solia na neimami bula ki vei kemuni. Oqo saka na veiqaqa ni masu keimami sa cabora vei kemuni. Keimami sa kerea tale ga na Kalou na nomuni loloma me savai na neimami bula. Vakasavasavataki keimami ena nomuni dra ka tiri mai na kauveilatai. Keimami cuva ka masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Tamai keimami mai lomalagi. La na sere ni tacaki na tiko ga i ra. Na vale ni sere. I would like to offer a few remarks, if I may, about the importance of today and the importance of what's about to take place. In just a few minutes, we're going to receive a number of new members who will be transferring their membership from the Methodist Church Fiji to the United Methodist Church. We will also welcome four young people into membership through the rite of confirmation. And an important part of what's happening is that we're going to make commitments. The liturgy actually uses the language in your hymnal, promises. We're going to make commitments and promises. The church, like, as you can imagine, most healthy relationships is based upon, in part, on the commitments we make. So we are making for the first time, those who are coming before us for the first time, or renewing our commitment to be loyal to the United Methodist Church. Now, I want you to know, thankfully, we've done away with all of the discriminatory language in the denomination. And so now United Methodists welcome all persons into full participation in the Methodist Church. So when you come up here and you say yes to being United Methodist, you're saying yes to making sure that this church, First United Methodist Church, is a place where all people can come and fully participate in the life of the church. Second, we make a commitment to be faithful to this particular church, First United Methodist Church, this reconciling congregation, who believes that whoever you are and wherever you are on your journey of faith, that you are loved by God and you are welcomed here. And this commitment that we make, this commitment is to be faithful to this church, this particular reconciling congregation, through our prayers. You'll hear this, through our prayers. That means we are a people of prayer. Now, I know this about you. You are a people of prayer. But we not only pray for ourselves and our families and our ministries and even our church, we pray for the world, right? So we are faithful through our prayers, our presence. That means the expectation is for you to be here and participate. Prayers, presence, our gifts. That is, that we are called to be faithful with our financial contributions. That's part of what it means to be faithful with our gifts, our prayers, our presence, our gifts, and our service. That is, that we serve one another, but not only we serve each other, we serve our community as well. That as a church, as a reconciling congregation, when we become United Methodists and become members of this church, we're saying we are committed, we're making a commitment to serve our community, that what we're doing is not only about ourselves, but about the community and witness. So our prayers, our presence, our gifts, our service, and our witness. That is, to let people see in you a faithful, grace-filled, justice-seeking, United Methodist witness in you and in FUMC. This time I'd like to ask Ismaili to come, and he's going to read the names of those who will be received through membership and through confirmation, and offer a few words of explanation in terms of where they'll stand and so forth. Ismaili. Thank you, Pastor. been pastor there. I shall call the first confirmands, the youth, to come up as your names have been called out. And could the parents also come up and stand behind them if you are here. So the four I commend to you, Pastor Jone Manuabai, Sione Seke Manuabai, Gloria Savadoka, and Anna Tueli. Parents, stand behind them. I shall call the new members as well. Those that wish to be new members transfer their membership from the local church in Fiji. Marioni Raivalita. I'm gonna have you take a step forward. Great. Perfect. Parents. Stand in front. Eriki Raivalita. And Losana November Raivalita. Sunia Biu. Ratu Wetuate Wainiu. Luila Kaba. Joeli Tavita Niumalavo. Grace Voliti. Sikeli Cakauvalau. O Sikeli Cakau. Meva Setotu. Could the new member, the transfer members, move up? Yeah. Right there. Come, you come this side. Sit. Yeah. Thank you, Pastor. I commend to you the people for confirmation. I'd like to invite the congregation to turn in your hymnals to page 33. Brothers and sisters in Christ, through the sacrament of baptism, we are initiated into Christ's holy church. We are incorporated into God's mighty acts of salvation and given new birth through water and the Spirit. All of this is God's gift offered to us without price. Through confirmation and through the reaffirmation of our faith, we renew the covenant declared at our baptism, acknowledging what God is doing for us and affirm our commitment to Christ's holy church. It is my privilege to present these candidates before you now. And so, on behalf of the whole church, I ask you, do you renounce the spiritual forces of wickedness, reject the evil powers of this world, and repent of your sin? If you standing before us, if so, say, "I do." We need to hear you. So I will do it one more time. On behalf of the whole church, I ask you, do you renounce the spiritual forces of wickedness, reject the evil powers of this world, and repent of your sin? If so, say, "I do." I do. Thank you. Do you accept the freedom and power God gives you to resist evil, injustice, and oppression in whatever forms they present themselves? If so, say, "I do." I do. Do you confess Jesus Christ as your Savior? Put your whole trust in His grace and promise to serve Him as your Lord in union with the church which Christ has opened to people of all ages, nations, and races? If so, say, "I do." And now to parents and other sponsors, will you nurture these persons before you in Christ's holy church, that by your teaching and example they may be guided to accept God's grace, to profess their faith, and to lead a Christian life? If so, say, "I will." According to the grace given to you, will you remain faithful members of Christ's holy church and serve as Christ's representatives in the world? If so, say, "I will." I will. And now, those who have sponsors, will you who sponsor these candidates support and encourage them in their Christian life? If so, say, "I will." Now to the congregation, top of page 35. Do you, as Christ's body, the church, reaffirm both your rejection of sin and your commitment to Christ? We do. Will you nurture one another in the Christian faith and life and include these persons? Now look up from your hymnals and get a good look at them. Include these persons now before you in your care. With God's help, we will proclaim the good news and live according to the example of Christ. We will surround these persons with a community of love and forgiveness, that they may grow in their trust in God and their service to others. We will pray for them that they may be true disciples who walk in the way that leads to life. And now to page 37. Let us pray. God, we give you thanks for this gift of oil, a sign of your power and presence. May it be a sign of your power and presence in the lives of Jone, Jeke, Gloria, and Hannah. Amen. Jone, may the parents come forward and you may place your hands on their shoulders. Jone, the Holy Spirit work within you, that being born of water and the Spirit, you may be a faithful disciple of Jesus Christ. And the people say, Amen. Amen. Jeke, may the Holy Spirit work within you, that you may be a faithful disciple of Jesus Christ. And the people respond, Amen. Amen. Gloria, may the Holy Spirit work within you, that being born of water and the Spirit, you may be a faithful disciple of Jesus Christ. And the people respond, Amen. Hannah, may the Holy Spirit work within you, that being born of water and of Spirit, you may be a faithful disciple of Jesus Christ. Let the people respond. Amen. Amen. Now you're invited to turn in your hymnals to page 38. To those of you standing before us today, as members of Christ's universal church, will you be loyal to the United Methodist Church and do all in your powers to strengthen its ministries? If so, say, "I will." Okay. A little louder next time. As members of this congregation, now here's your opportunity to get a good look at them. As members of this congregation, will you faithfully participate in its ministries by your prayers, your presence, your gifts, and your service? If so, say, "I will." I will. Members of the household of God, I commend these persons before you now to your love and care. Do all in your power to increase their faith, confirm their hope, and perfect them in love. We give thanks for all that God has already given you, and we welcome you in Christian love as members together with you in the body of Christ and in this congregation of the United Methodist Church. We renew our covenant faithfully to participate in the ministries of the church by our prayers, our presence, our gifts, and our service, that in everything God may be glorified through Jesus Christ. Ismaili, we have some certificates on the table for you to hand. Yeah. Thank you. Congratulations. Congratulations. Thank you. Congratulations. Anna. Okay. Congratulations. Okay. It's okay, keep going. The God of all grace, who has called us to eternal glory in Christ, establish you and strengthen you by the power of the Holy Spirit, that you may live in grace and peace. Let us offer a heartfelt welcome to our confirmands and our new members. Welcome. You may return to your seats. Kerea mada na matasere me laga ga e dua na qaqana, dua na sere, da tiko ga i ra. Sere tiko na vunivola ni lotu me na qai wilika vei keda na lesoni. na sere, gauna saka me wili kina na vosa ni Kalou. Cakacaka wase 2, tikina e 1 ki na 21. Cakacaka wase 2, tikina e 1 ki na 22. The word of God comes from the book of Acts, chapter 2, verses 1 to 21. Sa laurai me sa wiliki yani vakamalua. Ia ni sa yaco sara na siga ni Penitiko, era sa tiko lomavata ko ira kece ga ena dua na tikina. Sa qai lako vakasauri mai lomalagi e dua na rorogo, e vaka na cagi vakacevaruru kaukauwa. A sa vakasinaita na vale taucoko era sa tiko kina. A sa rairai vei ira na ka e vaka na yameyame ni bukawaqa sa dui veisebayaki, a sa tiko yadua vei ira vakayadua ga. A ra sa vakasinaiti kece ga ena Yalo Tabu, a ra sa vakatekivu me vosataka na vosa tani eso, me vaka sa solia vei ira na Yalo Tabu me ra cavuta. A sa tiko mai Jerusalemi na kai Jutia eso, a tamata lotu mai na veivanua kece ga e ruku i lomalagi. Ia ni sa rogovaki yani na ka oqo, era sa soqoni vata na lewe vuqa, a ra sa kurabui ni ra sa dui rogoci ira na tamata yadua, ni ra sa vosataka na nona vosa. A ra sa kidacala kece ga, ka kurabui, ka kaya vakai ira, Raica, era sa sega li ni kai Kalili ko ira kece ga oqo era sa vosa? Ia, ka vakaevei oqo ni da sa rogoca ko i keda kece ga ena noda vosa eda sucu kaya? Ko ira na kai Paricia, kei Mitia, kei Iliama, kei Ilama, kei ira na tiko mai Mesopotamia, kei Jutia, kei Kapatosia mai Ponito, kei Esia, mai Firijia, kei Pamifilia, mai Ijipita, kei na yasayasa vaka-Lipea, voleka ki Kirini, kei ira na vulagi mai Roma, ko ira na kai Jutia, kei ira sa vuki ki na lotu vaka-Jiu, ko ira na kai Kiriti kei Arapea, eda sa rogoci ira ni ra sa tukuna na noda vosa na nona cakacaka e veivakurabuitaki na Kalou. A ra sa kurabui kece ga ko ira ka taqaya ka sa vakaveikayaka vakai ira, A cava na ibalebale ni ka oqo? A sa vakalialia ko ira na so tani ka kaya, Era sa mateni ena waini vou. Sa qai tu cake ko Pita kei ira na le 11, ka sa tabalaka cake na domona, ka tukuna vei ira, Oi kemudou na kai Jutia, kei kemudou kece ga na sa tiko e Jerusalemi, mo dou kila na ka oqo, ka rogoca na noqu vosa. Ni ra sa sega ni mateni ko ira oqo, me vaka na ka dou sa nanuma, ni sa kena ikatolu ga ni aua. Ia sa i koya ga oqo sa tukuna na parofita ko Joeli. Sa kaya na Kalou, Ena yaco ena gauna mai muri, kau na sovaraka na yaloqu ki vei ira na tamata kece ga. A ra sa parofisai kina ko ira na nomudou gonetagane kei na nomudou goneyalewa. Ia ena raica na raivotu eso ko ira na nomudou cauravou. Ia ena tadrataka na tadra eso ko ira na nomudou qase. Ia, io, vei ira tale ga na noqu tamata kei na noqu vada, kau na sovaraka na yaloqu ena gauna koya, a ra sa parofisai kina. Ia kau sa vakatakila na ka e veivakidacalataki eso mai lomalagi e cake, kei na ivakatakilakila eso e vuravura e ra, a dra kei na bukawaqa kei na kubou, kei na o kubou. Ena vuki na mata ni siga me butobuto, kei na vula me dra. Ena qai yaco e muri na siga i Jiova sa levu ka rogorogo tiko. Ia ena yaco ko koya yadua ena masuta na yaca i Jiova ena bula. Me ceguva vakalougatataka na Kalou na nona vosa eda sa rogoca rawa ena siga levu vinaka nikua. Na gauna tiko na gone. children's time. And they were all filled with the Holy Ghost and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. Sa dua na noda masu. Let us pray. Father God, we thank you this wonderful afternoon that we can hear the Sunday school group singing to us in the vernacular in Fijian. I know it is not, we know it's not easy for them. It takes the power of the Holy Spirit for them to learn this vernacular, although part-time only. And we praise you, Lord, for that they can achieve that. We also pray for them during this break of summer. And some of them will be busy, occupied in sports, in boot camps. And we pray, Lord, that they will receive the gift of life from you, that particularly the four that have confirmed their membership to the church, that they will look up to you in times of need, particularly in their studies, that you will help them, O Lord. We also pray for the younger ones that will be confirmed later on, and we pray that you will be at the helm of their life, that they will be protected and guided and supported throughout the times of these school holidays. We also pray, Lord, for the parents. We thank you for their love and their care, and we praise you, Lord, that they will be also be guided by your leading hand, that they will be counted as the best mums and dads that the children have. Kemuni na Kalou, keimami sa laveta na nodra bula vei kemuni. Cauravou kei na goneyalewa, ira na isolisoli. Keimami sa yalataki ira ki vei kemuni edaidai ena neimami vosa ni yalayala, ni keimami na dau tokoni ira ka tuberi ira ka vakavulici ira, me ra yaco me ra tamata tabu yani, vuku, yalomatua, era kunea tiko na Kalou na lagilagi kei na cecere ni sala vata kei kemuni. Oqo na qaqa ni masu keimami sa sureta kina na Kalou na nomuni loloma me sa serauni ira, vakadeitaki ira edaidai kei na veisiga ni mataka. Keimami cuva ka masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Ra gauna saka tiko na turaga. So na qase ni vakatawa tiko na levu vakakoso. Sega tale ni na tale ni noda e sivise na macawa mai. E, na kila, kila na macawa mai. Pastor Jeffrey, on behalf of your Fijian Language Ministry, we once again welcome you again to this beautiful Sunday morning. As we reach what you call a hump year on this year, we hope that the word of God that will be provided to us this afternoon will give and enlighten us on our journey as we progress through this year. With those few words, Pastor Jeffrey, I will welcome you once again. Kidavaka tiko na levu vakakoso ena siga levu mai nikua. Kidavaka na vuvale vaqase vakatawa. Dua na matasere, dua na qase ni Tineva. Kei na levu vakakoso. Kidavaki kemuni tiko ena yaca ni Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Eda sa yaco mai qo na karua ni vula ni yabaki oqo. Ni tara tiko mai na vosa ni Kalou na vakarautaki nikua. Kei na veidredre e rawata tu. Ena na gole na siga levu mai nikua, na vakila tiko na loma ni Kalou. Ena vica na vosa meu vosa kina vata tiko kina ena siga levu mai nikua. Sega ni balavu sa vakila. Veika so kei vei ena macawa mai, ena matasiga, eda na qarava tiko na veiyakavi ni Vukelulu ena 8 na kaloko. Kerei kemuni na qase ni matasiga me dou qai nanumi tiko na lotu, nanumi tiko na noda ivavakoso, nanumi tiko na noda bula vakayalo. Nanumi tale tiko na noda project eda qarava tiko, tale tiko eda nanumi tiko na noda masu. Lotu masumasu ena macawa mai, eda na qarava tiko na soqosoqo ni turaga. Kila tiko, kila tiko, eda na qarava tiko na Siga Tabu ni Tama. Ka ratou na veiliutaki tiko kina na soqosoqo ni turaga. Veisiko, na wasewase naba 5, Mere Ponsiasi, keitou ka sa buli masi. Sunday school, sa na cegu toka ena Siga Tabu oqo. Mataveitokani ena 6 na kaloko ena yakavi ni Moniti. Noda lotu me vaka sa kaya tiko, eda na qarava tiko na Siga Tabu ni Tama ena macawa tu mai. Vuli sere, eda na qarava tiko na kena nona. Masu sema, eda na qarava tiko na yakavi ni Siga Vakarauwai. Ena tekivu na 6 na kaloko, tekivu na matasiga Ketisemani, veimama ni 7 Sinai, 9 na kaloko Kalili, e 11 na Saioni. Suku na lotu ena siga levu mai nikua, eda na qarava tiko na noda bose vulavula. Suku na lotu ena siga levu mai nikua. E sureti tiko na vuvale nei Lamalama. Ena oti na lotu ena siga levu mai nikua, e sureti tiko na wekada sa mai takali e Isei Matatobu. Qarava tu dua na vasagavulu levu ena fellowship. Levu ni soli eda solia rawa ena macawa sa oti e 1,952. 1,952. Tu kina e talatala qase, tu na qase ni vakatawa, tu na vavakoso. Au tu cake meu kacivaka na veika eso kacivaki ena cakacaka ena macawa mai, se balavu sa vakilai. Na qarava tu na masu. Keimami vakavinavinaka na Kalou ena siga levu nikua. Na tavalevu na itavi ni sa veikacivi kina na Kalou. Vei ira sa kacivi, era tutaka na nomuni suai na cakacaka na Kalou. Bauta na nodra bula ena siga levu nikua. Vakadei tu ni vakabauti kemuni. Jisu ni vakabauti. Keimami vakavinavinaka tiko vei kemuni na neimami Kalou na siga levu vinaka edaidai. Ni rawa ni keimami cabe mai ki na nomuni vale. Ni rawa ni keimami vakaraitaka tale ga na yalo i keimami me baleta na nomuni lotu. Keimami sa tauca e dua na isolisoli lailai. Koya ga ko ni a solia vei keimami, keimami sa solia me yaga ki na cakacaka ni lomamuni, ena kena tarai cake na nomuni vale kei na neimami bula, me rawa ni vakavouikina na Kalou ena ilakolako ni neimami veiqaravi. Ni vakalougatataki ira na dodoliga edaidai, vaka kina o keimami, keimami sega ni rawata ena vuku ni veika tale eso keimami nanuma. Ia keimami sa sega ni vakalailaitaka na Kalou na neimami dolea tiko na vinaka ki vei kemuni. Vakalougatataki rau na turaga na tuirara, rau sa tabe tu na isolisoli. Vakalougatataki nodrau vuvale, vakalougatataki keimami vata. Keimami sa cuva ka masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Ni bera ni laga na sere ni vakavinavinaka, au sa dabe tiko qai vakananuma ni dua na gauna talei da lako curuma tiko na lewe ni lotu. Na gauna talei edaidai na noda raica tiko ni ratou vakacurumi na noda gone. Da vakavinavinaka saka tiko oqo na irairai ni noda lotu, na kena tubu me da sa vua na vua ni veiqaravi. A yaco tiko mai liu, a mai veisautaka na kena ilakolako me rawa ni bolei kina na noda bula ena nodra qarauni na gone. Sa vakavinavinakataka na itubutubu kece sara eratou tiko edaidai, eratou na Manuapai, ratou na Tueli, ratou na Saladoka. Vinaka vakalevu na yalo ni veisusu. A koto tale ga kina na noda itavi o keda, eda vakavinavinaka ni da yalataki keda tale tu ga ena nodra tuberi ka vakaukauwataki. Au sa vakavinavinaka tale ga, toro na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka tale ga na itubutubu. Rua na noda gone rau graduate ena high school. Ka nanumi me vakaraitaki edaidai me da kila me rau laveti tale ga na gone ena nodrau vuli ka. A Disivo Ulila Keba vata kei Meli Serevi Junior ena nodrau vuli ka. Ka da vakavinavinaka tale ga e dua tale ga na vua. Sa vua vinaka, sa mai cava na vuli. Sa tu tale na vuravura levu me na qaravi yani na cakacaka kei na vuli torocake me rawa ni tokona na bula ena vuravura levu era sa bula voli kina. Da vakavinavinaka tale ga ni sa mai cava na nodrau gauna ka rau digitaki e rua na noda cauravou me rau matataka na veitimi ni vanua e rua. O Meli Serevi Junior na matataka na matatimi ni Merika kei Japani, ka vaka tale ga kina o Meli Tueli, nona lai matataka na noda matatimi ni Viti ki na qito mai na Pasifika. Eda sa vakavinavinaka, sa dua tale na vua. Eda vakavinavinaka kina vakalevu. Eda raica tale ga na noda gone era sa sereki na vuli ena dua na yabaki, sa dua tale ga na vua. E sa bolei keda tiko na itikotiko ni lotu ena noda vua vakalevu me tiko na vuada ena bula ni veiqaravi. Au sa laveta na vakavinavinaka vua na Kalou ena nona veimaroroi, veiserauni me rawa da rawata tiko kina na icovi cecere sa sega ni noda, sa nona ga na Kalou. Au nanuma me dua na sere ni vakavinavinaka. Niu da vakavinavinakataka tiko na Kalou na sere ni vakavinavinaka oqo. 101, Yalo Tabu vua ni dina, da sa sureti me da tu cake, da vakalagilagia na Kalou. sere. Vinaka vakalevu na sere. Well, for a pastor, it's one of the highlights is to receive new members and to welcome youth through the rite of confirmation. It's one of the high points in ministry, and so thank you for the privilege of being present with you during that sacred and special time. Pentecost comes from the Greek Pentecostes, meaning 50th. It was a Jewish festival celebrating the spring harvest and revelation of the law at Mount Sinai. In the Pentecost story, the writer of Luke and Acts describes how the Holy Spirit descended on roughly 120 believers in Jerusalem on the 50th day after Jesus' resurrection. It's a story filled with holy imagination. Rushing wind, bold preaching, mass conversions, and tongues of fire. Normally on this day, Catholic and mainline Protestant churches everywhere, well, we decorate our sanctuaries in the color red. The church only gets one day. I don't know if you knew this or not, but the church only gets one day for the color red, and we tend to enjoy it. Red banners, red paraments, red ties, pastors and priests wearing red stoles, preaching on the Spirit of God, utilizing the symbols of wind and flame. Not the kind of flame that burns hot with anger, but the holy flame that gives the kind of courage that has you speaking a truth you did not know you had within you. That kind of flame. The one who sets your hearts ablaze with faith, hope, and a love for God and others that you could have never imagined. Anglican poet and priest Malcolm Guite writes, "The right words come today in their right order. Every word spells freedom and release. Every word. Today the gospel crosses every border. All tongues are loosened by the Prince of Peace. Today the lost are found in his translation, whose mother tongue is love in every nation." Today, the gospel crosses every border. I like that. The good news of God's liberating love is not bound by borders. The Spirit is not constrained or contained by them. The love of God blows right past, right through those ethnic and religious and political and even national borders and boundaries we have created for ourselves. The scripture says, "When the day of Pentecost had come, there were devout Jews of every nation under heaven living in Jerusalem. And at this sound," and it's the sound of wind and flame and disciples who were speaking in other languages, "at this sound the crowd gathered and was bewildered, because they each heard them speaking in their native tongue. Amazed and astonished, they asked, 'Well, aren't these all Galileans who are speaking? How is it that we hear each of them in our own native language? Parthians and Medes, Elamites and residents of Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Pontus, Asia, Phrygia, and Pamphylia.'" You get the idea. Rachel May notes, "This scene of Pentecost is like a family get-together on a holiday where strange things happen and relatives say the darndest thing. All are amazed and perplexed," the scripture says, saying to one another, "What does this mean?" Others saying that they've had too much to drink, but Peter, with a courage that perhaps surprises even him, Peter raises his voice and preaches his first sermon, saying, "These men are not drunk as you suppose. No, this is the work of God. This is the presence of God, the Spirit of God poured out upon all humanity, not just this group or that group, but all of humanity, poured out upon all humankind, this presence, the Spirit of God, given as a gift to all without partiality, without discrimination." The church, therefore, is made in the mosaic image of God. The church is multicultural. The church is multilingual. And the church is multi-ethnic. And it's not for politically correct reasons or for a politically correct agenda. It's because that's who God is. As we continue to face the many problems of this world, climate change, violence and war, fightings without and fightings and fears within the church, we can be tempted to become complacent or to even despair and turn in on ourselves and forget that we are part of a much larger whole. We live in a world where words have become toxic. If you doubt me, just go online and you'll find it this afternoon. We live in a world where words have become toxic, where the languages of our cherished isms threaten to divide and destroy us. The problems of our day are global. The problems of our day are civilizational and catastrophic. And if you and I, if we don't learn the art of speaking across the borders that currently separate us, we will burn ourselves down to ash. We have to learn the art of speaking across borders, across differences. Fred Craddock writes, "First little church I served in the hills of Tennessee, not too far from Oak Ridge. When Oak Ridge began to boom with atomic energy, that little bitty town became a booming city overnight. Every hill and every valley and every shady grove had RVs and trucks and campers and things like that. People came from everywhere and pitched their tents and lived in their campers, hard hats from everywhere, children paddling around in the mud in the trailer parks. Lived in everything temporarily just to work. That's what the families did. They just moved there temporarily just to find work." He says, "Our church was not that far away. We had a beautiful little church with a white frame building, 112 years old. And the church had an organ in the corner, which one of the young fellows had to pump while Miss Lois played it. Those are the days that long ago where somebody had to pump the organ to get the air through so it could make a sound. Boy, she could play those songs as slow as anybody, he says. The church had beautifully decorated chimneys with kerosene lanterns all along the walls. And every pew in that little church was hewn, every pew hewn, hand hewn from a large poplar on church property. So Fred says, I asked the leaders to stay one Sunday, and I said to them, "You know, what we really need to do is launch a calling campaign." That's what we called it, an invitation campaign in all of those trailer parks. And invite all of those people to church. The voices around the table said, "Well, you know, I don't know. I don't know about that, Fred. I don't think they'd fit in here." One of them said, "Well, they're just here temporarily. You know, they're just here to do construction and then they're gonna leave. They'll be leaving anyways pretty soon." Fred said, "Well, we ought to invite them. We ought to invite them anyways. Make them feel at home." We argued about it. Time ran out, and we said we'd vote on it next Sunday. Now, I don't know how it goes in the Fijian language ministry, but the Palanis, if you give us a week, we'll put something off for a week after week after week. We'll put it off for 50 years if we can get away with it. Well, when next Sunday came around, we all sat down after the service. "I move," said one of them, "I move that in order to become a member of this church, you must own property in the county." Someone else said, "I second that." It passed. I voted against it, he said, but I was reminded that I was just a kid preacher and didn't really have a vote, so it passed. When we moved back to those parts, he says, when we moved back to that town, I took my wife to see that little church because I had told her that painful, painful story. The roads have changed. The interstate now goes through that part of the county. So I had a hard time finding it, but I finally did. I found the state road, then I found the country road, then I found the dirt road that leads to the church. And there it was, back among the pines, that white, shining building. But it was different this time because the parking lot was full. It was full of motorcycles and full of trucks and cars that were packed in there. And out front of that little church was a great big old sign, and it said, "Barbecue, all you can eat." It's a restaurant. So we went inside, and the pews now are all up against the walls. And they have electric lights, and the organ was pushed over into the corner, and there's aluminum and plastic tables set up, and people are just there. They're there eating their pork and their chicken and ribs and all kinds of people. Parthians and Medes and Edomites and dwellers of Mesopotamia, all the people that Ismaili read in the scripture, all kinds of people were there. And I said to Nettie, I said, "It's a good thing this is still not a church, because otherwise these people couldn't be here." We have spent a lot of time in the Christian faith and in the United Methodist Church fighting over who is in and who is out, who counts and who doesn't, who should be here and who shouldn't. We see this being played out politically on the national and global stage as well. I don't know if you follow the news, but it's there. Suspension of student visas for international students. Recent travel bans in over a dozen countries. Deportations without due process. We even have in this country someone who is hailed as a border czar. Now compare that to the words, to these words of, if we don't learn the art of speaking across borders that separate us, we'll burn ourselves down. This makes it all the more necessary and important for us as a church, as First United Methodist Church of Santa Rosa, to continue to practice radical welcome and live fully into our identity as a reconciling congregation. Continue as a church who lives into Pentecost, because Pentecost is a story that's full of different people from different cultures who speak different languages, who are brought under the same canopy of God's grace. That's what Pentecost is. That's who we are as a Pentecost people. We are bound by the same Holy Spirit of God's love. We were not created to live separate, boundaried lives, but rather to live an abundant, shared life, bound together by the Spirit of God, bound together by the love of God in you and in me, bound together by the cords which cannot, will not, shall not ever be broken. Yes, this is our prayer, that the right words come today in their right order, and that every word spells freedom and relief. Today, the gospel crosses every border, every border. All tongues are loosened by the Prince of Peace. Today, the lost are found in his translation, whose mother tongue is love in every nation. Thanks be to God. Amen. Amen. Sa tini tale na noda sokalou na siga levu vinaka nikua. Sere 109, 119. Yala i Jisu sa yavala mai, a lomu sa cala me sa qai rawai. Ke ko sa vorata ni ko lomaqa mai veivutuni, totolo vua. Sureti meda tucake, lagata vata na sere oqo me tini kina na noda lotu. Now unto God, who is able to do exceedingly and abundantly more than you or I could ever ask or imagine, unto God be all the glory throughout all ages, through Jesus Christ and his church. Amen, and go in peace.